Twirinde coronavirus. Inshuti namwe bakunzi b'intara Gitega, reka tubahe mwiriwe canke mwaramutse bivanye n'aho muherereye. Nongera ndabaha ikaze ku rubuga rw'intara ya Gitega. Tumenye twirinde coronavirus. Urubuga rw'intara ya Gitega, no munsi dufise umutumire adasanzwe, umutumire w'iteka aha mu ntara ya Gitega, umutumire aje gufasha mu bisata bitandukanye. Uno munsi rero urubuga rw'intara ya Gitega twashimye yuko tumuha ikaze. Nawe mutumire si uwundi, reka ndamubahe atwibwire uwo ari we. Murakoze cyane kumpa ikaze ngaha mu ntara ya Gitega. Jewe nitwa Bangura Lucien, nkaba nje ngaha nserukira ishyirahamwe AJAGR Burundi. Nkaba ndi umuyobozi w'ubuhinga no kumenyekanisha ishyirahamwe AJAGR Burundi. Reka rero tubasabe, mutumire wacu, mutubwire muri make ishyirahamwe AJAGR Burundi. Mbega rize nyakungu nyabaki ngaha i Gitega? Iryo shirahamwe ku batarizi, ririko rikora iki ngaha mu ntara ya Gitega? Murakoze cyane. Ishyirahamwe AJAGR Burundi ni ishyirahamwe rije gufasha cyane mu gisata cya assurance, nk'ishyirahamwe rije guhimiriza Abarundi n'abanyamahanga basanzwe barangura imirimo ngaha mu ntara ya Gitega ku bijyanye n'akamaro ko gufata assurance. Ni ishyirahamwe rero rije gukabura ihinduka kugira ngo uko igisagara gitera imbere dushobore kubandanya dukingira izi nyubako zikomakomeye ziriko ziratera zagura igisagara, kugira ngo tuzikingire impanuka zishobora kuzishikira. Ego, iyo bavuze assurance, nka jewe nk'umunyagitega canke n'abandi, tumenyereye kumva assurance z'imodoka, assurance z'imoto, muga turumva yuko hariho n'akandi mudushiriye ku bijanye n'imiduga. Mbega uwo shaka kubitura muri AJAGR iyo basanga hehe, yobabariza hehe? Na mutubwiye kandi nakunguko nyamukuru abanywanyi canke abituye bagiye kunguka muri AJAGR Burundi. Akunguko ni kanini cyane ku ntara n'ababanyi b'intara, kuko tubazaniye ihinduka mu gisata cya assurance. Ntibari bamenyereye aho umuntu afata assurance bakayimusanza muhira. Ntibari bamenyeye aho umuntu imbere y'uko aronka assurance bamusigurira icyo agiye gufata, icyo agiye kwikingira icyo ari cyo. AJAGR nico ije gukora kugira ngo umuntu wese akeneye gufata assurance afate assurance azi icyo agiye gukingira icyo ari cyo. Hama ikindi naco, iyo impanuka zibaye, nivyo biriko birasubiza inyuma igisata ca assurance. Bake bashoboye gufata assurance ntibashoboye koroherezwa ngo inshumbusho yabo ishobore kunyaruka. Rero AJAGR nk'inyinshi kugira ngo uwo wese azogira impanuka yafashe iyo assurance, AJAGR zihe zimutunganirize mu kumukurikiranira mu ishyirahamwe rishumbusha, kugira ngo bamushumbushe bidatevye kandi bihuye n'ivyo yari yatakaje. Ego, turumva yuko ari agakuru keza kuri twebwe Abanyagitega ndetse n'abandi begereye ngaha mu gisagara ca Gitega canke mu ntara ya Gitega. Mbega nta bindi bikorwa muriko murategura? Mari ubutumire narose, mbega vyoba bipanze gute ibijanye n'urubanza rwimirije mw'ishirahamwe AJAGR Burundi aha mu ntara ya Gitega, mu gisagara ca Gitega? Nakabirya gadasanzwe, kuko ishyirahamwe AJAGR ryamanje kwegera aba bantu bagendesha ibintu, ndavuga cyane cyane abagendesha amamoto, ariko abagendesha amakinga tutabibagiye, ndetse n'abagendesha imiduga. Rero tuje ubwa mbere kugira ngo tumanze twegere cyane abagendesha amamoto. Twaciye mu ishyirahamwe Amotabu kugira ngo tumanze tubahimirize batahure akamaro ka assurance, kuko benshi hari n'umuntu ashobora gusohokana imoto ata assurance ifise, ntamenye yuko aba yiyahuye. Rero twaramaze kugira amasezerano n'ishyirahamwe Amotabu. Muri iyo ntumbero rero twifuza yuko tugurura ibiro vya AJAGR icese ku munsi wa gatanu, tariki 1 y'ukwezi kw'icumi. Twifuza yuko ishyirahamwe Amotabu tuzorigaragaza ubwo bucuti dufitaniye, kugira ngo uyu umwe wese azogendesha imoto azobaza ati: "Nkagira ikibazo nzitura AJAGR Burundi." Nkakenera assurance, nzicura AGR Burundi. Inshuti namwe bakunzi rw'intara ya Gitega, uno munsi rero mwumvise yuko umutumire w'uno munsi yari umutumire adasanzwe, umutumire w'iteka, umutumire azanye bishasha mu ntara ya Gitega. Mwumvise yuko abamotari rero mwe mugezweho. Uno munsi rero tubandanye tubabwira yuko ku munsi wa gatanu isaha 4, itariki 1 y'ukwezi kw'icumi, tuzohurira ngaha kuri terrain ya basket isaha 4. Abamotari mwese ngo murahawe ikaze. Reka tubashimire kuba mwitavye ubutumire bwacu bw'uno munsi. Murakoze cyane. Ego. Tumenye twirinde coronavirus. Bakunzi rw'intara ya Gitega, umutumire wacu nawe wa kabiri suyundi, reka tumuhe ikaze atwidondore. Murakoze. Eje nitwa Manirambona Sylvestre, nkaba nserukira abamotari ngaha mu ntara ya Gitega. Murongoye amotabu ngaha mu gisagara ca Gitega, mu ntara ya Gitega. Mbega ishirahamwe AGAGR Burundi ryoba ryaje nk'inyishu ku bibazo mwamwe mufise? Mbega mwakira gute ino shirahamwe? Murakoze cyane ku kibazo mumajije. Bwa mbere ni ishyirahamwe rimeze neza, ni ishyirahamwe gitaho iterambere ry'abene gihugu, kuko turi mu iterambere tuba dushaka gukora tudahomba. Kuvuga mu byo dukora biba bikenewe yuko biba bikingiwe kugira ngo ntituze duhombe mu gihe duhuye n'isanganya iri canke ririya, bigatuma iyo tudashoboye kwasirisha ibintu vyacu duca duhomba. Rero novuga ko baje mu ntumbero yuko tushobora kwiteza imbere, bwa mbere mu kuduhimiriza gukata assurance, ndetse ni byinshi no mu kutudodorera kugira ngo dushobore kuronka umutahe, cyane cyane bashoboye guhera mu gisata ca koperative, ko abamotari bo ngaha mu ntara ya Gitega basanzwe bafise koperative. Rero bashimye guha umutahe naho ntobivugira ngaha, ukeneye ngira azoza kuwo munsi. Ariko urumva yuko vyo bariko baradukorera n'ibintu bidasanzwe ngaha mu ntara yacu ya Gitega. Mbega byari bisanzwe bimeze gute ku ma assurance y'amamoto? Abamotari baba bari barahimirijwe canke bari batanguye kwitabira ibijanye no kwasirisha amamoto yabo? Murakoze. Ingorane nyamukuru mwakunda guhura nazo ku mamoto atari assuré zoba zari zihe? Murakoze. Ni ingorane ni nyinshi zitegerezwa kubaho. Ni ukuvuga iyo ugonze umuntu akitaba Imana ata assurance ufise, nta kundi, wumva mwene moto niwe uba guhombesha, kuko imoto yiwe bakifatwa. Imaze gufatwa rero, umva bica bigorana n'ingene ashobora kuyironka mu gihe uba yaramwitwariye aba ariko aramwagiriza yuko yamwiciye umuntu, nawe atavyo ashobora kugira ngo ashobore gushumbusha uwo muntu. Mugabo mu gihe ufise assurance, assurance irashobora kukubera inyishu y'ivyo bibazo vyose ushobora kuba wahuye mw'ibarabara mu gihe wayitabuje. Ego, akajambo kamwe rero, akajambo kamwe ku bamotari kugira ngo baze biyumvire ido nido ry'ibizobashikirizwa k'uwo munsi, ni akahe mwobwira abamotari? Murakoze cyane. Abamotari dusanzwe duserukira aha, aho uri wese ari mu makomine agize intara yacu nziza ya Gitega, umwe wese ahari, nagira ndamubwire yuko nta karimbi twashizeho, uretse n'abatari muri koperative. Umumotari wese ubwiwe yumve yuko dutanguranye bishasha na AGAGR Burundi, arico tutavuze, iciye kuri assurance BIC, assurance ikunzwe ngaha mu gihugu, assurance itibeshera, assurance ishira ibintu mu ngiro n'ingoga, yuko bo kwitabira ako kamo two ndiko ndabatera ko botabuza ama assurance yabo muri BIC, hanyuma BIC nayo bifashanije na AJAG bakadufata mu mugongo mu bibazo byose ushobora kugira, cyane cyane mu masanganya n'ibindi, mu gihe twatabuje ama assurance wabo. Rero ntera ntumira abamotare gusidukana niyonka bitabe urubanza ruzoba nyezina itariki 1 y'ukwicumi uno mwaka nyene wa 2021 turimwo. Urubanza ruzoba ruhambaye cyane, aho tuzotegwa iteka bwa mbere n'abarongozi bo ngaha mu ntara, abarongozi b'ayo mashyirahamwe, ndetse n'abamotari nyene ubwabo bazoba arabatumire biteka bazoba bari ngaha. Rero ndabasaba kuzosidukana niyonka bakaza ngaha, niho ivyo byose navuze. Hari igihe bavuga ati. Ngira ngo ko aratubesha, mbega uwo mutahe uri hehe? Ubwo ntibawumuha akawushyira mu mufukiwe n'ibindi. Ariko k'uwo munsi ni nyezina niho bazobona uwo mutahe, bazowushikiriza abamotari nyene ubwabo mbona nkubone. Rero hama ibindi bizokurikira ngira tuzobiganira n'abamotari nyene ubwabo. Murakoze. Ego, perezida wa Motabu Igitega, turagushimiye. Murakoze namwe, nyakubahwa umumenyesha makuru, kuri kino kiganiro tugiranye, muragize neza. Tumenye twirinde coronavirus. Inshuti bakunzi b'intara ya Gitega, reka tubashimire kuba mwadukurikiranye. Jewe twari kumwe kuri micro ni Irakoze Rafael, aho kuri kamera naho turi kumwe n'umuhinyanyuzi w'amasanamu ngaha mu gisagara ca Gitega, ariwe Boris Pro. Turabashimiye, naho ubutaha. Tumenye twirinde coronavirus.